Хоть бы пред тобу всисти се склонили, цноты и мудрость тобе приписываюнц. Звоты медали на твою честь куюнц. Ради же еще один день прижили. Не будь безпечны. Поэта памента, можешь го забить, народишь новый. Списаны бенду чины и размовы. Лепший для тебе был бы швид зимовый, и шнур, и галыщ под тяжарем с гента. Przypowieść o maku Czesława Miłosza, która mi się bardzo podoba, a akurat pasuje do tego tekstu, który pani przed chwilą przeczytała. I tekst brzmi tak. Na ziarnku maku stoi mały dom. Pieski szczekają na księżyc makowy. I nigdy jeszcze tym makowym psom, że jest świat większy, nie przyszło do głowy. Ziemia to ziarnko, naprawdę nie więcej. A inne ziarnka, kanety i gwiazdy. Choćby ich było nawet 100 000, domek z ogrodem może stać na każdym. Wszystko w makówce. Mak rośnie w ogrodzie. Dzieci biegają i mak się kołysze. A wieczorami o księżyca wschodzie psy gdzieś szczekają. To głośniej, to ciszej. I to jest to.